Prasma di kita salubna di minggu tasadarion hatani itu hatta imana surat di Psalmen 50 ayat sadaro di ono ada orang soja kami tong-tong hatta matanya kita asiniro hamadi hamudo dame nesian debata amata do nesian anak Yesus Kristus Tuhan tai amin ujahaho madita kamaina Psalmen 50 ayat sadaro di ayat ono edesian si asa makuling do debata jahuba jala martiting tutan on sian habisaran tolhas rori hasudutan sian sion situan ni hinalinggan marsinodang debata sainaro debata ta jadadang tagaman hohom ibana di jolona do api madilat-dilat jala ronggur nagogo situtu humadiang ibana di pio do akalangit sian gijang rodi tan on asa di uhum bangsona Babung hamu matuau akka nadolat marroha akka namar badan do tau marhite-hite pelian jadi di bari tahun akka langit ma hati goranna aya pal de mataro banguhum itu yang go sahakna dia mo kamangina somal do nungainon matiting gawe songna hirana hohom alani akka media nungainon martiting lapatanna marbuah-buah boina me marhite ka grup manang boy na may main marhiti akka SMS manang boy do marhiti surat undangan alay mo martiting taida ma songon dia do titing di gereja ikut di wartahon manang di suarahon asa sudi digi marsuara apalagi mo lo tengok do dia akan najulu buharo martiting isarana marpungu dia kal sada duat olo may digurahon titing ale nah jadi asa suri boto ana masa jadi suang-suang ini manang diturbukon di hatahud dona mangi papoto do makuling do jahuba di bata jala martiting tutana on jadi na martiting ibana adong media na pinaken di bata ima marhite akaronggur na gugu dohot di jolona api madilat-dilat Oma media ne pina tuduhon de bata tarengok tu wasona hagugu on na asa sude botosa jala di papotohon dona sian habisaran tolhas tu hasudutan tang tapoto sedia dauna sian habisaran sahat tu hasudutan alai di papotohon doi mam ititiko jahuba doi tu saluhukna na adong di portivio suang-suang ini dona akan jadi-jadian nape dipakai dona lahu mengurupi napa potohon nai si pasahaton ni debata ima diperpungani di pasahat dona ai apala debata sendiri do bangun dia onomi takas didokon jadi di bari tahun akal langit mah hati goranna ai apala debata do bangun Basa ikut taringotan na pamuhum di turbukon. Tapi dia maka manginang ay debata sa sitong na nampala iko si sogo koniba na marhiti akapilian. Mana iko si lehanon si panganon na mana akapilian baru belas rohana. Nangpe daulahun akka hajahaton dan di halomohon debatai. Ima nama asa di turbukon. Gudang do akka nagabe ritual manang akka ibadah panubaon namasa dipatupa alai anggo hataridaan ni akka parsaorang salilingo naringgas marminggu ibana naringgas pertanyaan alai hataridaan ni haringgas sunai dan dipatuduhon marhite parangina jadi holan ritual dona manang holan kebiasaan dona alai anggo perbuena dan boy tariga imanu ngain na disosohon diturbukon aidang di halomohon debata holan gudang ni akka ulota mana ritual ta ibadah ta alaidang arang perbuena jana jok dona dipatuduhon nungahiralas rohan debata muli ipasat pilihan na belga HP dung sai siani diulah musi hajahatan debata dang di halomohon akka pilihan asalaho mengulahu najah musim Mesia. Lapatan na pilihan na pinasa tu debata bukanlah menjadi
sogokan tibana alai bui mata tusi ia pelian nata pasahat ima perbui ni hapor syauta tu dewata dia mau kada mengluk dainang turpuk tadi tikion nunga manari ngoti nakani kan tari tu dewata aru penguhum ala nima ikon imotot tado molu penguhum do dewata berarti na manguhumi ngolutta na manguhumi pangalahota na manguhumi sandok ngolutta holan ibana do penguhum sian salutna aka penguhum molo pe dia siangon aka aro penguhum alitai dia ma gurang dona penguhumi disogok man aka hakim tidak menentukan benar mana keadilan bisa digeser ala yang gota ringok tu penguhum nasian pabahenan di dewata man uhuman dewata dan boi disogok atong ahmanu ngain naing si ulahonota na pinangidon itupukon di ngulut takamangina ala takas do taboto dewata penguhum atong ngolutta na di bagasan pas seorang rap doh dewata dapat tuduh humma perbuina ay uhuman naruhita hobatu akka pambahinata haroro ni Yesus Kristus baru halihon ima gabitikki dinalaho menguhumi hita muse memang ang taboto sari-hari haroro ni Yesus Kristus baru halihon alai pasti dona iba ikorro manguhu pita musena atong dihamak kada mangluk dainang kita selukna mangulu mahita di bagasan ngolu kejujuran di bagasan ngolu nasitong di bagasan hati gorani ay molo nungati gor hita marhite panobato ti dewata tapatuduho musei marhite pernulota totu dialaso debataro si somani mulai mahita patuduho ni dengan luta mari kita menunjukkan perbuih ni parsobota tu dewata mana ibadah ta tu dewata kita mulailah dari hal yang terkecil kita mulai menjok kamanginang sian bagasta tapatuduho ma pabua nang marsaur kita rak doh dewata marhiti aka perminggota man aka pertanyaan nakya tay hutong alikot tari dia meng bohano parsarata rak dohot aka keluarga ta rak dohot aka anak kota rak dohot aka pemilita molum terpatu paduduk dengan otomatis manongani nang toka humaliang tapena dari dia meng atong ta mulai ma sian guluta marhite pabahenan na dengan ay panguhum do dewata uhuman na do hita hobatu pabainata ta mulai mai akamangina jala tapangilo magugu nasian dewata asa magugu hita di panobota tu ibana beribadah jala di pangulahonota di nguluta sigano pahari amin moliati madia Señor roham ani Tuhan namang ramoti hani sa pargugu ima nyaka hani asa totong hulau kami hata asa masih tuduh kami inalahu menghutongko perbuehon akan nedinggan ala naum tangok kami dalam masalah kami rabdohot marhitihi anak Yesus Kristus Tuhan kami amin. Jangan lupa di like dan subscribe ya.